Enkosi kakhulu Sisipho, masibulise kuwe, sibulise nakuwe mbukeli apho ekhaya. Siza kuwe sisebhisho apho ke iCOSATU ibambe ke namhlanje ikhumbula usuku lwe-Decent Work. Lusuku ke lamazwe ngamazwe ke elo. Namhlanje ke ngoku sibona amalungu eCOSATU engungelene apha namhlanje kule Bhisho Masaka Memorial Place. Kwaye ke nabona abantu esikhe sababona apha sibonile amalungu edini asekhona, sibonile amalungu eSATU kwakunye ke namalungu ePOPU likhona elinye endibhodileyo. Kodwa ke noko xa unova inani lemibutho lapha unowulindela into yokokubana ibe ngumbo nomqwesibo okhoyo, kodwa noko inani wena ndiyafuna ukuthi ayililo mhlawumbi elo abantu beCOSATU ebebelilindele. Kodwa ke yona nto iphambili kokuba namhlanje balapha lo mgushuzo bayenzayo kukubonakalisa ukungaxoli kwabo imeko yezoqoqosho kwilizwe loMzantsi Afrika, kungaxoli imeko yokunqongophala kwemisebenzi. Khumbula kwikota yokuqala yalo unyaka sibonile xa uthelekisa nekota yesibini yalo unyaka iqondo lentswelangqesho liye lathanda ukuphakama kakhulu. Kodwa kukuva banzi malunga nazo zonke izizathu ezibangele ukuba babe lapha namhlanje iCOSATU. Masamkele unobhala weCOSATU Eastern Cape, uMkhawuleli Maleki. Mnumzane Maleki, enkosi kakhulu ngokuba ube nathi eMpuma Kapa TV. Sicela usichazele ezona sizathu sokuba nibe nidibene apha namhlanje. Mandibulise kuwe kuqala msasazi, ndibulise nakubabukeli. Unobangela oba silapha into yoba olu suku labekwa bucala njengosuku olubizwa njengoba International Day for Decent Work. Ithi ke loo nto libekwe bucala bokujonga uqwalaselwe iimeko abasebenza phantsi kwazo abasebenzi ezingathi zinobuheshehshe obuthile. Siqwalasele ke loo nto nathi namhlanje njengabanye abasebenzi behlabathi kuzo zonke iindawo. Thina ke apho sithathela ingqalelo khona zimeko abasebenza phantsi kwazo abasebenzi, ikakhulu abo babuthathaka babizwa the vulnerable workers. Xa ujongile oosecurity abo nogada, ujonge nabantu abangabacoci bakwiimeko ezimbi. Ngelinye ixesha umntu angayazi nosuku olu abhatalwa ngalo uba ubhatalwa ngoluphi usuku. Ziphele iinyanga ziqangqeleke alindele uba besemsebenzini kodwa imali akayifumani. Abanye babo ke banebhizinesi abanayo norhulumente lona wethu. So besisithi ke urhulumente sithethe naye namhlanje ukubana aqwalasele ukubana iimeko abasebenza phantsi kwazo abasebenzi bezo nkampani zabucala ezenza ushishini nabo baziqwalasele. Ezinye zezinto esizijongileyo yile nto yemeko esithiwa zii-occupational health and safety. Ukhuseleko lwabasebenzi, abasebenzi abakhuselekanga kwiindawo abasebenza kuzo, izixhobo zokubakhusela azikho, ngelinye ixesha baye bonzakale. Kufanele ke ngoku kusetyenziswe umthetho obizwa ngokuba yiCOIDA ongenelelayo xa abasebenzi bethe bonzakala bakwazi ukunikwa imali. Nale nto inokwenza nee-austerity measures, le meko karhulumente athi masigobhoze omnye umngxuma ebhantini basiyibophe nkqi ibhanti kube kunzima. Siyibona ke ezibhedlele apho abasebenzi basesibhedlele babambalwa kunokuba bekunjalo ngaphambili. Zithi izithuba zikhona zengqesho ezilungiselelwe ngokwezimali kodwa kungaqeshwa bantu. Ziingxaki esijongene nazo esiqwalasele zona. Mr. Maleki, uyawundilungisa uba ndiyaphazama. Kunyaka ophelileyo naningengxaki ezifana nolu hlobo naziphakamisa nazo. Ingaba ke ngoku ithemba liphi mhlawumbi ubana ezawusombululeka okanye zike ezasombululeka ezi benizikhalazela kunyaka ophelileyo? Zikhona iingxaki ezithe zasombululeka. Nale nto yamagosa ka-Department of Labour la ajongayo ukuba iimeko zinjani emisebenzini. Utshilo umphathiswa uba uzawongeza bemaninzi ngoba kuyabonakala uba umsebenzi uthe xhaxhe kunala akhoyo. So yelinye into esinikeza ithemba leyo bazawukwazi uqwalaselwa ezi meko. Kanti norhulumente lona sinawo apha ephondweni, kwezinye zezinto esasizithethile siye sabonisana zaba bulungiswa. Umzekelo le nto yoogqirha abangaqeshwayo ekuqaleni konyaka after i-community service. Sifuna kubeka iplan ekhoyo engabi yingxaki ebakhona minyaka le. Nangona sikwazi uyisombulula norhulumente kodwa masibe nesicwangciso esibangela uba ingade ibe yingxaki so that kubekho i-seamless process udila naloo nto leyo. Yenye yezinto. Thanks. Sure. Kunobhala wombutho iCOSATU lowo apha kwiphondo leMpuma Kapa, umnumzana ke umlawuleli Maleki ethetha nathi ke malunga nokumanyana kwabo apha bezezi manyano zabasebenzi. Silindeleke into yokubana sibabona bengena
bephokoka besiza apha kuba loo nto basenditshilo ubana zininzi imanyano ezilapha namhlanje. So silendele ukuba xa besuka apha kule ndawo bathe badibana kuyo namhlanje bazoya kwi-State House nalapha eBhisho bayodlulisa uxwebhu lwabo lwesikhalazo. Benethemba ke lithi izikhalo zabo zizawusonjululwa njengoko zikhona ezinye ezithe zabe zasonjulula aba bekhala ngazo kunyaka upheleleyo. Sibuyele kuwe, Studio.